Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Aijja añára kissú topic or mazé hotá hoiyum, foila cúrur mazé hotá hoiyum de añárar koumor refugee camp or mazé situation soler de hálot inor uore. Zibá uggwá mastor Dil Muhammod hoó, íbar babote kissú maincé lobby gorer ar political game kélar ar geopolitic hoilé faribá, íbare mani mindset gorí gorí game kélar de, yiánor babote hotá hoiyum. Ar ekkán hotá hoiyum de Iranor babote. Iranor babote aijja last ottu hoiyum, onora saiyó, cúndor gorí video ahéri foijjonto cúndor gorí buzí faribá. Foila cúrur mazé zibá uggwá fua jahannamot giyói, zibáre onora beggúne sinor, yar age honikiyé no sinto, uggwá rastar kumir uddú no sinto hítare. Nam uddú dóitto mone hoó de ítar. Muhammadullah hoó de ítare, Muhammadullah. Muhammadullah. Mani Zedullah óibo goi, íte doriyar mazé dufi jahannamot giyói, ítar photo entu play gorim, onora sai faribá. Yar baade, híte moronor baade, híte loi só game ibá banaibolla, íte ziyata táito loi tiyore plan ibá goijje. Ibá game, ibá mindset ibá goijje de. Ítare Malaysia loi zar de yó baár decottún ze manúic úne lobby gorer, manúic ine thiañ bañhái diyore tare Malaysia aner de. Malaysia ani baade híte Malaysia aiyore bodnam goitto diya. Mani híte eçé aiyore duniyare zanaito diya, hoito diya. Te ela híte Malaysia foijjonto foóñsi no fare, híte addam hotor mazé jahannamot foóñse. Addam hotottún híte hoçé foóñse, jahannamot foóñse. Te ela ibá mind game ibá banaiye de, híte ziyata táito loi tiyore, 6 mac agottú loi tiyore banai banai aiccé. Yar baade ahérottún hítare thiañ bañhái diyore baár decottún ze manúic úne e game ibáre toiyar goijje, plan ibáre, ítara thiañ bañhái diyore, ítara dalal dóriyore, ítara nize dalal óiyore manúic ítare Muhammadullah hoó de ítare hoçainne Malaysia anibolla toiyar goijje. Héçe bútore kemfottún, refugeettún ziín ehón time or mazé URC buli hoiyore zibá uggwá, United Council Rohingya buli hoiyore zibá uggwá tonzim asé, zibá uggwá ítara nizore nize leader buli hoi dabi gore, ítara yó cámil asé. Ar kissú kissú manúic ókkol cámil asé refugeettún. Duwá uggwá gona cúnar manúic. Manúic iín beggún milaiyore 16 zon 17 zon óibo de, time ibát. Ehónor time or mazé bec manúic ókkol zettom, ítara zettom uzor diye, bec manúic tarar fúañti cámil ódde. Ehón tokriban 100 óibo noóile, er guñça refugeettú milaiyore 100 maincé abas tule de dóro na. Mani juan ókkolor, youth ókkolor ki soladde ítara? Trend soladde. Te hér bútore URC hoó de íbar zibá uggwá moloi Sodullah asé, íte furussat moloi yó no, íte furussat mastor ó no. Ar ze URC mazé fañs leader asé de hín, ezzonor dani furussat elóm foijje de héndilla manúic nái. Kemfottú dhoóñr dhoóñr elómdar ókkole hoiyé. Te héntu uggwá dhoóñr elómdar, añárar refugeer mazé dhoóñr uggwá mastor, éilla degree faiya, gundú faiya fuain, ítara uggwá noiya uggwá, ítara koumolla ham goríbolla buli hoi, koumor youtholla ham goríbolla hoi, ítara uggwá unity bainne, unity bar nam no dóri rede. Ze unity bar zettór mazé bainne buli hoi hóbor faiye, Moloi Sodullah íte mizzi, añárar decor mazé moloi, addainna moloire ki hoó de? Mizzi hoó de na? Mani suru, suru moloi. Suru moloi Sodullah íte ki goijje? Hóbor faiyore uggwá fuaye hoiye, hoiyar ar ítarare maa boin dóriyore gail diye. Moloi Sodullaye. Gail diye de yíanor proof asé. Ar gail diye de yían, hoiye de yían, ammotto ze manúicor montú gail diye, manúic íba aiyore ódode maccáfore hoi diye. Maccáf íbar théngot dúil borabor no óibo. E kemfor mazé refugeer mazé fañs só leader toiyar goijje hoó de Rohingya koume, ítara dúilor fuañor dó no óibo. Yar baade yó e fañs só leader ziín uiththé, íine ar uggwá maincé arekkán ham goríbolla, hono ítara hono leader goríbolla banaiye de no tonzim íba. Youth ókkolore develop goríbolla. Baár decor mazé házar dhoilla unity ókkol gore. Ede technology r unity asé, héndilla AI r unity asé, AI course gore de héndilla. Ar student ókkolore fonna fora de héndilla unity asé. Héndilla nanan dhoilla unity asé, engineering line or unity asé, héndilla technology ar bout dhoilla line or drone system ókkol buzé de inor unity asé. Mani héndilla group ókkol bana diriya, banaiyore to bade cíka diriya. Te ehón zibá maccá tará goijjé íba koumor fuaindore develop goríbolla, héndilla torkit goríbolla, elóm cíkaiyore, ar gom gom high technology cíkaibolla, héndilla buli tará unity goijjé. Ar baár decor mazé ziín añárar koumore zulum gore, ínolla abas tulibolla ítara unity goijjé. Ar añárar koumor, añárar zatore bodnam gore de héndilla channel ókkol faile tará zaiyore héçe ham goríbolla, mani report maribolla, héndilla dóri dóri ziyán gora fore yían goríbolla ki gore? Ítara ham ín gore. Ítara hono aijja hono kemfor mazé hono leader bonibolla hono unity íba bainne de no, group íba bainne de no, mani tonzim íba toiyar goijje de no. Ítarar ham ítara goríbolla goijje de. Moloi Sodullah bolot íte, kutta íte, ki buijjó hono bo, mastorore gail diye. Bura ara gail diye. Zettót mazé gail diye mastor fúinnar ar. Hóde aziya zodi ibáttu elóm táito buliyóre, aziya e gailgán nodito. Añára kiyólla goijjí de yían ibá aijjó hoi nofarí. Foroborti zanile ot faibo. En hoiyóre mastore tension nogoré. Kiyólla hoilé uggúa faltu uggúa fottá uggúa bíkari accíl de uggúa Moloi Sodulla. Abicór mazé Bormáttu abicór mazé ekkán longi no accíl. Bormáttu abicór mazé Bormár mazé ekkán gom hoor fini no fare. Ek zura gom hoor fini no fare. Moloi Sodulla hoddite. Beci gorib maincór fua, nothing dorozar gorib maincór fua ite. Tó baade ela héndilla gom maincé zettór mazé ehón Rohingya refugee camp or mazé 4-5 bosór foijjonto, 8-9 bosór foijjonto beci mehénnot gorí saiyé, koumor ham goríbolla kucíc goijjíl, honó ham goríyore kamiyab ói no fare. Ehón Bangladecór mazé Dhaktor Yunusor sorkar zettór mazé aiccí, Dhaktor Yunusor sorkare ítarare uggúa mouka diyé, mouka híba loiyóre zibá Thongking Kutta, Neseling Kutta ítara aiyóre, e fañs zon iínoré lidar banaiyé. Iín Dhaktor Yunusor foramorco loiyóre, baade ítara Thongking Kutta tará demak diyé, idea diyé, baade ítarare tiya goráiye, den hoi ítarare tiya goráiye, tiya gorái baade ítarare ki goijjé? Mani lidar banaiyé. E fañssúa lidar iínottún ekzonottú dani gom cúndoijja elóm nái. Zendilla ehón tuáñra hoór Mastor Dil Mahámudottú elóm nái, e fañssúa lidar iínottú yó endilla elóm nái. Mastor Dil Mahámudottú ek kelas fonná notók, añár hotá hoilde. Adá kelas fonná notók. Híbe ze ham goijjé Rohingya koumor kutta kutta lidar ziín asé, bodda bodda hái mainna lidar ziín asé, híine gorí no fare. Cúoror dóil ziín hái háiyore, kuñiror dóil hái háiyore, zula dhoóñr gorí felaiyé, Thongking Kutta, Neseling Kutta, Rezauddin Kutta, Cuemon Kutta, zeto dóilla kutta asé, iíne gorí no fare. Ar refugee mazé Moloi Sodulla kutta, yar baade aró zeto dóilla kuñir ókkol ehón fañssúa lidar banaiyé, iíne gorí no fare ham iín. Dóri dóri homodde. Te ehón ítara zettór mazé Mastor Dil Mahámude hodún alem ulama loiyóre miliyóre, moloi sáb ókkol loiyóre miliyóre, koumor ham gorér. Cúndor gorí zettór mazé koumor ham gorér de hoi faijjé, ítara ducmanai goríyore, iín plan ibá banaiyóre, yián bodnam ennán neelaiyé de. Háleke zibá uggúa mori giyói, kuñiror mara moot moijjé, kuñiror moot moijjé de. Uggúa kuñiror moot zendilla, ítar moot héndilla óiye de. Fanír mazé zaf di mori giyói de, ítara. Zendilla bic hái moille zendilla, fáñci hái moille zendilla, garir mazé zaiyóre dum mori zaiyóre garir tole gorile zendilla, bildingor uottú zaf marile zendilla, fanír mazé zaf diyóre moille héndilla. Malaysia abicór mazé moille héndilla. Same to same. Te ehón ítarare ducmanai goríbolla toiyar gorí diyé de hodún fuain. Thiañ di diyóre baad decóttun. Ziíne VDP banar, ziíne aiyá ulda fulda hotá hoór. Ar uggúa mastor bóle, faltu, ítar honíkka no dase ni, íte aiyóre Mastor Dil Mahámudor bodnam gorér. Ar hotá hoilde Mastor Dil Mahámudottú elóm notók, mogor Mastor Dil Mahámude goijjé de ham iín uggúa elómdare gorí no fare. Mastor Dil Mahámude ze foicágun koumor matár uore hóssa goijjé, honíkka gorí no fare, añárar koumor bútore aijja foijjonto. Añárar zindigir mazé añárar zat cúru óiye de, nosol cúru óiye de, edin lóti aijja foijjonto. Honíkka gorí no fare. Mastor Dil Mahámudor thiañ iín hálal ók, háram ók, iín añára no sair. Iín añára loiyóre no problem, iín loiyóre añára loi honó baza adda nái. Iín Bormát táite ki goijjíl, uçé ki goijjíl, eçé ki goijjíl, iín loi honó baza nái. Onoráre yar age mesal dilam. Hozorot Umar hoddé ibá sáhaba ekramor bútottu uggúa beci bahádur sáhaba accíl. Allar nobir dháke accíl, korib accíl. Dui lombor hólifa Abu Bakkar baade híba, Umar hoddé ibá. Híba Islam dórmo kobul goríbar agottú hondilla accíl? Beci hóraf accíl, beci hótornak accíl. Toi Allar nobiye dua gorónor duara híbare Allaye hédayet diyé, híba Islam dórmo kobul goijjé, kobul gorí baade híba gom ói giyói. Gom ói giyói ar furan hale hóraf accíl de híbare hoitó né maincé? Musolmane hoitó né? No hoitó. Kiyólla? Añárar dórmor mazé yían nái de tolla. Añárar Islam dórmor mazé yían nái. Ziyán ehón gorér, Mastor Dil Mahámudor bodnam gorér, Mastor Dil Mahámudor furan hotá hoór, noiya hotá hoór, e no, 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 agudum bagudum hoór. Iín beggún añárar dórmor mazé nái. Iín asé de Kiristanor dórmor mazé, Yuhudir dórmor mazé, Nasarar dórmor mazé asé de. Toi Yuhudir dórmo mane de iín Rohingya koumor lidar ókkol aññí dóri dóri de hotá hoói. Nasara mane de hontará geli Thongking Kutta, Neseling Kutta, Cuemon Kutta, Rezauddin Kutta, iín baad decór mazé zeto dilla lobi gorér, Nurusalam Kutta, iín beggúne Yuhudi Nasarar ettaba goré de. Ítara Islam dórmor bútore nái. Ítara musolmanor bútore nái. Ítara musolmanor bútore táito buli aijja refugee kemfor mazé, refugee kemfore amon goijjé de, cánti goijjé de, manúic ibáre ferecan no goittó. Bangladecor sorkare to gorí no fare, refugee kemfor mazé cánti. Hone gorí faijje? Mastor Dil Mahámude gorí faijje. Ekkán tuáñra endilla ekkán ham goijjó de endilla dahó, yar baade tuáñra aiyóre koumor ham gorór buli hoiyóre mato. Añára fúniyum tuáñrar hotá. Toi tuáñrar héndilla nafak fúçar to foida óiye de hodún insán ókkol tuáñra. Tuáñra koumolla ham gorór buli hoiyóre ki goródde, ki goijjó de? Ehón URC buli hoi zibá banaiyé, ibáye nafak fúçattu toiyari óiye de. URC hoddé ibá. Nafak fúçattu toiyari óiye Rohingya koumor nam diyóre, Rohingya koumor matárottu kút mari mari háiyore ehón fet dhoóñr goródde, zula dhoóñr goródde. Aññí ítaralla honódin video no banai. fura detail or sáñte zaniyóre, fúniyóre, gom gom elómdar loiyóre hotá hoi baade, ítarattú zettót mazé zankari faiyí, ítara koumolla sóiyi ham gorér né no gorér, yían zettót mazé fusár goijjí, hóde ítara hóde sirif feçolla ham gorér de. Ítara koumolla ham no gorér. Rohingya koumor refugee camp or mazé gór furi zai de, iíne aiyóre solan dua diyé de, tiañ modot goijjé de nái. Ítara solan dua kiyólla lager de? Faltu ókkol iíne solan dua lager né? No lager. Zar gór furi giyé tar góror mazé modot gorá fore de. Te iínor góror mazé beçiyain dóre age hena cúna no accíl de, iínottún ehón 1 kezi, 2 kezi cúna banai diyé, iíne, ziíne ehón leader buli hoór iíne. Te yar baade tarár nam dóille motor WHO dóri sennang gorí asanir sáñte gorí fare en hote. Buijjó né? Te endilla gorí ítara yó zodi tiañ banar. WHO dóri gorér de moucók uggwá dhoóñr uggwá manúic faiyé de tákile, íbar loiyóre, bútoijja hotá hoiyóre, tui añáráre edún tiañ de tui gor. En hoór de. Tui í Mastor Dil Muhammod aiyóre Malaysia no aibólla mana goijjé, Malaysia zar dói tákile añáráre hoiyé, añára dóriyum ítare en hoiyé. Refugee camp or mazé aiyóre zodi ore dana becór en hoilé ítare dóriyum, dana códori gorér en hoilé ítare dóriyum. Í Mastor Dil Muhammod hoiyé de. Zettót mazé héilla sip diya dóijje, baade beçi sári felaile, beçi ba kiyólla saijjé de, iínore añára zañsai goríyum, añára alem ulamar group zaiyóre. Endilla, endilla zettót mazé hodún karfi lagaiyé Mastor Dil Muhammode, ziíne añárar koume goittó saá goré, nafak ham iín. Te ehón ítarar matá hóraf ói giyé, hon tarar. Ziín ehón hodún URC buli hoi asé, iínor matá hóraf ói giyé. Te matá hóraf óiyore, endine lobi ibá cúru goijjé de. Refugee camp or mazé ziín tiañ hamai fare de rasta, iín zettót mazé bon gorí der, hone, Mastor Dil Muhammode. Baade ítara endilla uggwá plan loiyore, endilla uggwá lobi cúru goijjé de, zibár mazé Mastor Dil Muhammodor nam hóraf ók. Íbare hone Mastor Dil Muhammod daki de no, íbare beggúne Mastor Dil Muhammod hoilé sine de tolla, añáttu nam iyan dóra forer de. Manúic íba mone hoilé ek camic fonda no foruk. Manúic íba ebbe duniyar mazé aiyóre ebbe bekar accíl de dóro. Mogor ehón refugee camp or mazé zedin aiccé, sedin loti manúic íba hazok goille. Te hazok goille de tákile manúic íbare tuáñrattú izzot gorá foribo. Total hotá óilde dura. Te eçé zedún gúri ariyóre hotá óilde URC hoódde group íbaye bodmaci gorér hoódde. Darmicagiri gorér hoódde, munafiki gorér hoódde, goddari gorér hoódde, koum loiyóre. Koum loiyóre bagawot gorér hoódde. Ítara uggwá manúic Malaysiar mazé aiccé de, Rengunottú añár góror mazé, íbaye hoódde, URC hoódde íbaye honódin Rohingya koumoré ham goríyoré honókkan ham dahái no faribó, result dahái no faribó, ek lombor. Dui lombor mazé URC hoódde íba sirif feçolla bainné de group. Rohingya koumoré repatriation goríbolla bainné de no. Ítarattún eddur demak ó nai, eddur idea nai, iín elaikka manúic no hoódde. URC hoódde group íbar. Ar manúic endine honókkan ham goríyoré honókkan notija dahái no faribó koumoré. Ar URC hoódde íbare repatriation goríbar somot íbare muúntu no rakíbo enkor. Ze manúic hoiyé hotár nan, manúic íba óilde Rohingya koumor beggúnor head, zibá repatriation goríbar time zibá aibó, hétun mazé zibá head bonibó manúic íba hoiyé de. Bormar sorkar loi, Bangladecor sorkar loi ore thana foijjal goríyoré táke de uggwá insán zibá asé, Rohingya koumor uggwá top levelor uggwá insán híba hoiyé de. Hétolla URC hoódde iínoré no dá gona en hoódde. Gona to dá nai en hoódde. URC hoódde íba uggwá ki en hoódde. Tétolla homodde, tuáñra báfi so, añí hoiyí de hotá gunore, ek lombor. Dui lombor mazé, ítara ziín plan goijjé, master plan iín, iínoré koume ehón buzi farer, ehón zani farer. Zani farer dói tákile ítara zendilla bútoijja bútoijja manúic ókkol tiya gora diyóre, bekar bekar hotá ókkol hoór, iínoré tuáñra research goríyoré, saiyóre, iínor target ki, iínoré saiyóre, añáráre information di faribá. Eddur. Yar baade, ehón aiyí asól topic or mazé. Ó, Mastor Dil Muhammod dibar fúañti hodún alem ulama asé de, tará nizam mari táke. Zedin hítara holla tulibó, edin e kuñir ókkol iín táibolla zaga no faibó saiyó. Hotá yián mone rakíyo. Refugee camp or mazé nai hoilé 3 lak alem ulama asé. Beggún har fúañti. Mufti Zubair hoódde, Muhaddes Zubair hoódde íbar fúañti. Íba uggwá abas tulile, e kuñir ókkol iín undúr gañtot góliboi, mone rakíyo. Duwa sarigwá manúic iín. Ehón aiyí asól topic or mazé, Iran or mazé abar noya goríyoré hámla goríbolla toiyari gorér Amerikaye. Ziyán ekkán Ben Gurion Airport buli hoó, Israel or mazé, Tel Aviv or mazé, yían or mazé beci hoilé beci refueling goré de hodún ziín bodda bodda biman asé, Saudi Arab or mazé fúçai dil de. Ar baade Qatar or mazé fúçaiye, endilla endilla refueling goré de héndilla bodda bodda jahaz biman iín 20, 25 cán, 30 cán standby ói táke. Ínkella larái íba abar cúru. Toi hínkella larái íba abar cúru óibo de yíanolla. Yar baade larái íbare doriyattúno toiyari gorér, doriyattúno hámla goríbolla. Toi doriyattúno toiyari gorér, endilla bicí bicí jahaz ókkol aiyóre standby ói táke already. Te yar baade ar endiyó Saudi Arab, Qatar, Kuwait, Bahrain, iínor mazé beggúnor mazé military exercise gorér. Pakistanor fous ó asé fúañti. Baade ítara bórpur exercise gorér. Ítara mani hámla goríbolla toiyari gorér. Zobinottún, ottún, mizail loi doriyattún sairó mikkáttú hámela goríbolla toiyari gorér. Yíanoré buzíyoré Iranor sorkare añáráre zodi hámela goródde ói tákile añára endila gorí mariyum de, Arob country ziín asé, ínoré hótom gorí diyum añkor. Ar zibá uggúa Iranor foreign minister asé, íba Pakistanor mazé goto hailla aiccé. Aiyóre Pakistan ziyán asé, yían ekkán ehón camil boinné de. Yíane Iran ítararé hoó de dhilla, Amerikaré hoó de dhilla ítara. Tó baade íba entu Racia zaibo, Raciattú abiccór mazé amattú Omanor mazé aibo. Ibá uggúa duniyar mazé uggúa tarár loiyóre ki gorér, ki nogorér, yíanoré mani bála bura hobolla zadde Raciar mazé. Ar Raciar Vladimir Putin asé, íba dhaikké dóbo mor kiyalor mazé. Te beci cúndoijja óibo zodi larái ibá ódde ói tákile, akérottún zaiyóre añára ódde sai fariyum Irane keén gorí mare de yían. Endila gorí maijjé de yar age, ze marar duara Amerikar president zibá asé, Donald Trump, íte for mikká ói giyói. Mani tar matár mazé bari maijjé ói giyói. Íte hotá eçé ekkán hoór, uçé ekkán hoór, bokkor zokkor gorér diriya. Te zibá ehónor thaimor mazé larái bon goríbo hoór, ibá Irane kessú ítarare mani ki diyé, 10cán point ziín diyé, yíanoré ammotto dui daiyóre sáf goríyore ammotto diyé. Zodi yíanoré zodi kobul goródde tákile sirif 10cán pointor mazé, te añára razi así. Zodi yíanor mazé zodi ítara razi ór óile, foila cúrur mazé Middle East ottún, Arob country ottún, Saudi Arob ottún, ire zettuddilla musolman country mazé asé, Amerikar fous iín get out gorí félo, neelai félo ek lombor. Dui lombor mazé zibá uggúa Strait of Hormuz or mazé block diyé, block ibáre tuli félo, zogói tuáñra. Yar baade añára larái bon goríyum, añára deal goríyum. E diyán corto manilé baade agor ficór iín forot óibo, te agottú e diyán corto iín dóri táikke. Te ar zibá uggúa Israele hámela gorér giyar mazé, Libya giyar mazé Hezbollar mari diriya. Te ibá ibáre ki goittó hoór, bon goittó hoór. Te tolla e diyán tinnán corot iín manilé foror tún óibo, larái bon gorí di, iínor hotábattara solibo, ar noóile hotábattara iín nosolibo. Te beci cúndor óibo, añára intezar gorí táikki, e fight ibá hotún óto hono ki nai, biccác nai. Acá gorí onora sai faribá, sai di tákile añára zodi dekí di tákile onorare deháiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.